Wesnete. Hallelujah. Anu a manomso. Babulu inyoa yoga. Anu a makase. Babulu inyoa yoga. Ta yanu sulu ya hegene kwara duwe hile onu ga. Yevise hegen taki Yesu. Udua kula. Zanza. Obaza yakwa oyeki yo ya. Shenu unyoa ki yo yo. Ukila yakwa oyeki yo. Ki wonga. Na uruwe jere. Inja kwa nengi waru kwa na ha. Aruwe se hungwa af. Atimba abuwa ama samba ekyayo. Atimba abuwa ama samba ekyayo bishi. Mabaki mazuwana atimba abuwa la gbiri. Ma. Shenuka luvo ma. Atimba abuwa chi ma ve ma. Shenu iluma chi ma ve zuwa mi ve ma. Na itocha shielu ibe to anyari. Veza yambuwa ema veva kama temba. We aluwe ya ovi nyari yo na hana. Wakwasi kakwa walusha wejela. Wakwasi kakwa walusha wejela. Aluwe sehungwa waye kwa okla tuwa temba mana gbirini ila gayo. Bama ishe no fatoza yame puwa uneva kamba tumba yo na yo. Na Gani o teru ngu aru na we zoom o ilila veki ve mo ayangi na yo se ne ve na toko ne ungwa mba ye kero ve ya ne ve nyikwa toko zoom wa ye kwa ona va magbiri tumbale ya eru nyikwa toko uto nyaru nzonda kemu wo ke ya fa ke ga yo zayo wo urutu na nonga ka onjene. Atumba bua gbemba yela chika beva mavi na usahiya na ha chinga elive toko to Yesu Kristo washima eve toko na ha veza kemu kiti Yesu Kristo. Amen.